welcome here. So may bagong suklay si Mila. So guys, yan si Mila. Look at me. So mabait si Mila kasi may bagong suklay. Yan Mila ko. Yan si Mila. May bagong suklay na si Mila. Binilhan ni mami niya. So guys, yan si Mila. Yan Mila. It's okay. Okay Mila. Okay. Mila, look up. Look up Mila, look up. Wow, look up man Mila. Mila, look behind you. She don't know already. Mila, look up Mila. Look up. Yan, Mila. Very good Mila. So maganda na ang buhok ni Mila. So dito po kami guys. Yan. Kasi pag doon sa loob ng bahay, so yung buhok nandoon lang. So dito kami ni Mila. So dapat nakahiga si Mila yan. Mila, look up Mila, look up. Ay, hindi na maintindihan. Yan na si Mila. Yan. So, mabait si Mila kasi may bagong suklay. Yan si Mila. Come. In front here. Guys, yung paa ni Milang maliit. So mabait na si Mila kasi yung isang suklay ni Mila bungi na. Ito gustong gusto na ito. Yan guys, parang uulan na naman. Yan ang paligid namin. Dito kami ni Mila. Yan si Mila. Pahiga-higa lang kasi sinusuklay.